Ada sranang-sreneng perjalanan. Wau ampun polih masandekan alon-alon yang mamargi. Panah abu-abu mai. Sampun, Du. Ampun. Yé, cén. Niki, Du. Niki. Niki kénkén sing misi anak panah. Niki anaknya tuh. Anakné dan madaging niki becucuné bareng niki. Kénkén, kénkén carané né nganggo né. Niki, Du. Hah? Kénkén carané. Misi nang kari margi, Du. Oh, bisa bang nganggon. Wah, yén unduk niku titiang ten uning man. Barangné dolé, Du. Iya, Du. Bisa. Nggih, puniki carané. Kénkén carané nganggon. Niki, Du. Hah? Ah, adi mau banding. Bukan malah kedis. Apa? Tapi tetep iraga suba ada di tengahing alas. Ngiring jaga alasé, Ratu. Nah. Patut. Oh, oh, oh. Dah. Patut mriki. Ah. Aduh, aduh, aduh. Oh, dingeh, dingeh. Tuh. Kasal ada kedis, nggih. Urin bena nah. Napi, Du? Yén ada kedis urin ke panah. Ada. Kénten. Oh. Sampunang akéh manah kedis. Mangda lestari alam duéné. Kénkén carané mamanah? Makeneh, Du. Oh, makeneh kénkén. Ratu mamanah, titiang makeneh kan manah keneh. Panah. Panah. Manah iratuné sareng keneh titiang mangda masikian. Jegang. Apa itu? Oh, oh. Nah, niki, Du. Oh, apa kedis? Niku ten kedis, Du. Apa tuh? Lampu, Du. Ah, Jo, di samping lampu, Jo. Wah. Terus, terus. Ah, mulai kali nah. Dah, dong, niku, Du. Tapi, Du. Yo. Nah, niku, niku, niku. Nah. Kebar, kebar. Oh, makebar, makebar, niku. Aduh. Sik jeponé, sik jeponé. Becekan, balik, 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 nah. Becekan. Alon, alon, alon. Nah, betitis tuh. Bang jak sekan kene tuh. Ya. Ya. Wih, kena, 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 kena situ. Wih, kebar orang apa itu? Kenapa makejang tuh lo? Hah? Béda pada gampilan nya, pang sing murub, Prabu. Tiang suba-suba masih mau, suba tungtung. Prabu tadi sesetia. Prabu apa masih? Nén, nén, adi lu belong di Jogja. Cek pragat ngelén ulah, mbok tiangé dija pada lama. Eh, nén, nén, nén. Tuh, manu tuh, adi. Kamu mau jalan untuk mau cepluk ke duri, manu lagi, gedé. Ih, sudah lah, Zé. Eh, bolo nang mai malu molo. Eh, sapa adané, Nina? Kedis sapa adané? Nina. Dalam molo beburonné adané. Yén dadi té pudi Déwiang, sing dadi sing duduk beburon kéné. Keberang buin. Ah, lebang. Keberang lemah, adi. Lebang, lebang, lebang. Boh, boh, nyak memanaang liu kan berkembang biak ya. Sing dadi buka kéto molo. Ada lo patut cara nuduk lanaké, kok meraga sing. Eh, kedis, kedis sing jani. Anu nih. Kedis apa adané nih, lo? Di bapa kok orang meden, kelapa kok kena nuduk kedis nih, nih. Wow, wow, wow. Oh, man, kedis. Wah, wah, wah. Bener tuh. Woi. Wah, aduh. Ini, ini. Woi, tolong. Ada anak tekuk sayang tiang. Wah, eh, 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 tepung, eh. Ini ngelah kedis, kedis, eh. Bisa ngelah kedis, eh, eh, eh. Ada. Ada. Kéngkén. Mana Déwa Agung kumat-kumatan. Wéh, wéh, wéh. Dak kéngkén. Kéngkén deh, kéngkén. Hah? Kéngkén deh. Oh, yang nagih panah. Uliang apa sing? Kedis ya. Kedis itu? Kedis ya. Uliang apa sing? Bapak. Adi milu mau bapak main tawang nih. Mending bapak. Bapak lunya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Ini yang bapak jangan bapak memen cie. Pemisan. Sing tuh ruang ci. Kedisé tagih. Wis aja. Mana kedisé, kedisé. Iya, iya, Pak. Sing ja kedisé tak apa. Apa? Wih, wih, wih. Apa ada? Uliang kedis naké saja mirib naké né ngelah. Wah, beli apa dipaksa, beli apa? Terbang. Wih, wih, wih. Tegak, asal tegak, sebut kedis. Penegak. Wih, tegak kami. Né, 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 né. Nyén, nyén kadén iluh né. Nyén né. Nyén to, Bapa. Né Raja Putra. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung, ya. Ini Surya Kencana. Jaga, ya. Ida Déwa Agung. Jaga, ya, lagi Raja Putra di. Ida Déwa Agung. Surya Kencana. Déwa Agung. Wéh, wéh. Wéh, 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 wéh. Oh ya. Adi méga bedél jemak. Sing nolih-nolih dija ada Sang Prabu kéto mréngés. Kan, kan itu tuh. Eh, Bapak. Itu. Mai. Mai. Ah, né. Niku né dua. Né Gusti Nawané. Oh, inggih. Ah, inggih. Gusti né, Gusti. Gusti beli. Wah, né mara ya saja. Né lalu. Oh, tadi patuh cuma jat luna. Duh. Déwagung. Nangkil. Ampurayang, ampurayang, Déwagung. Indik kawéntenan puniki. Pianak titiang, oh, kalih panjero luwih. Sesuunané né. Bener. Panak né, Po. Patut, Déwagung. Kali apa Bapa mau manak, ah? Ada. Ah. Ai, Pak, lah panak. Dan ya Bapa memanakan tu. Hah? Niki méméné memanakan. Mana sing méméné? Menye tu. Nah, penyeruané dini jadwal. Oh. Menye mémé. Nah, niki pianak titiang sareng kalih. Awarahu. Oh, awarahu. Oh. Né kedua né panak. Inggih. Iya, atuh, adi kéto melénang adi, Po. Titiang. Melénang tu. Napi nama siosan? Prak. Sik. Niku? Oh, langsing sik gitu. Meniki? Ini langsung. Néné abang tu langsung. Mai. Pasti sing ten nyakit makian. Nah, nah, nah. Nah. Wéh, wéh. Oh, nih. Nah. Oyong-oyong terus itu yakin. Ayo, ayo, ayo. Cokor Déwa seneng magegonjakan ring pianak titiang. Negak, mangkil ke Ida Déwagung. Ida Déwagung, sugra, sugra, titiang Déwagung. Ida negak. Titiang. Anu, Po. Busan tiang sing mapanahang. Inggih. Kedis tiangé ulung jemaah kéné néné ceketer néné. Ceketer. Oh. Dong Cokor Déwa madrebé. Ya, ngelah to duduk kén panak bapa néné, néné berag né. Oh. Beli ingaké dua kok. Ah. Aduh, aniké nika adu berag. Né. Niku paralon niku tu. Paralon, paralon. Para sayu bodi caro galon. Eh, nepung galon. Heh, nungging gitu. Lugra, lugra, titiang. Titiang mayadnya ring menduk rahinané dipi. Sampun wénten uleman ring Ida Wyayi. Mangda Ida prasida nedun Ratu. Menawi ta yén asapunapi, pikobet ring puri. Mawinan Ida nénten prasida ngrauh ring rahina iki. Apa suud mayadnya? Inggih. Karya. Inggih. Oh. Mangkin sandang becik. Cokor Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah, artiné sing maka mai sajan inggih, inggih. Dia sapunika ngiring, anu, mesodo. Sayang, sayang, sayang. Mesodo, mesodo. Wah, iya. Dalemané kepek apa jelung rumah. Ada. Belum, belum. Kayun, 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 yang ketinggal. Ane sukla atur. Oh, nah, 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 bapa ngiring, bapa ngiring. Ini nasi, Bu. Dia mana sih? Ngiring sumpah merayu. Ini aduh. Ini nasi seduk basahnya. Tapi jangan kan, nggih. Nah, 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 itu juga gerak, misi siap, kanggo, misi. Mamitan lugra matur sisip titiang Ratu Dwagung Mijil. Indayang baosin dados puniki tata wedana duéné, napi wénten pikayunan Cokor Déwa malih? Patut pisan sakadi atur pangabih. Titiang kenal rasa punika. Dong udah dados kayang mangkin putran dini puni cening. Tan rauh saking maboros, dados ajerih pisan manah titiang. Duaning titiang uning sapunapi gegaduhan putran dini. Ya, ten iwang titiang. Iya, iya, rauh. Lantang, lantang tuh déwané ning, mara ibun déwa ngajak-ajak déwa. Suba sida rauh. Ibu nak kangen pesan kapin ragané déwané. Rasa sing prasida ibu pasah kelawan inggih déwa ning. Mapan déwa putran ibu ni sinunggil. Ning. Anu, Bu. Sedeng melau pesan ning. Ibu nak suba suud masoda. Ajak marayunan bareng-bareng ajak ibu. Ibu nengan rasa raga. Pastika kuwene déwa teka ring tengahing wana. Dan keluwen dan ji. Ya. Urusan tiang ampun ida nasi nika di pondok. Eh, nek anu. Wadah tiang nika. Cai parekan jak dadu, rija kairing cai Gusten cai ne. Rika ring pedukuhan. Pedukuhan? Ring dane dukuh Tanggu Titi. Ulah mana dua bajang-bajang. Nggih. Apa aturina putran dulu? Rayunan. Apa beda? Rayunan. Pecek don. Bene apa? Besiap. Besiap. Goreng. Ya. Sate. Ya. Goreng, nggih. Oh, gitu? Ayam mapanggang. Magoreng. Ayam apa? Besiap mapanggang. Nggih, nggih. Magoreng. Nggih. Aduh. Isi bakso jon orang cai. Nggih, nggih. Sate, sampun mapanggang, magoreng. Bakso. Di puri tenten manggihin ajang-ajang. Iya, nah. Ya. Ibu nak wénten karya, titiang sareng beli kadang boleh lemah. Iya. Dadi kali sampun beli to. Ratu. Dadi pepragat kan ya, Nek? Sampun. Sampun, sampun. Iya. Ini pun beli pikun-pikun nalo. Aji atur nonton lunga-lunga no dia mereka anu karya anak. Dia aji paling sir sak sak. Bisa karya. Bagong, sugra titiang matur. Kantos kemeng manah titiang kadi mangkin. Miragi atur Ida Hyang Anak, napi malih parekan Palungguh Cokor Déwa sareng kalih. Ya. Kadi wau matur sampun katuran srayunan, katuran soda antuk ipun I Dukuh Tanggun Titi. Kemawon boya nggih titiang sapunapi. Duaning sakuning titiang ipun I Dukuh Tanggun Titi, wusanipun karya ngenteg linggih. Ping kalih raris kekalih pianakipun matatah punika dulurin karya. Yén manah antuk titiang, nénten yén puniki lungsuran yadnya surutan katur antuk Ida Hyang Anak. Nénten malu, Beli. Jak tutet atur beli. Rasa beli nawang, rasa beli nepukin Ida katurang boga marupa lungsuran. Nyén ada bani nyaksiang atur beli ditu. Pasing cara nulung umah pun bener yéh abang beli, lengis dadi abang beli. Ora. Inggih. Yén amonto tugas atur parekané itopok kelawan Ida Lir. Dingeh cai. Nang kena matakon. Oh, itu masih cai Ida Lir. Tiang. Dibenangang Ida Dwagung katur rayunan, apa ada nuut cai nanang pasiak? Kan. Sing ada. Kan. Ada nuut cai nang ilian sate? Kan. Pokoknya John. Ya, ya, lu. Apa ada itu? Ijo ada perang. Sate ba magoreng, bin mabasa. Siap ba lebeng, bin magoreng. Sabinaning lungsuran Palungguh Cokor Déwa mikayunin kadi mangkin. Ratu Dwagung, yén dados tunas titiang lawa-lawa nung wiwéka, Cokor Déwa nepasin wicara kadi mangkin. Iratu iring titiang iriki ring puri. Parek-parekané ngiring Ida Déwa Agung Putra. Punika aturipun gabeng yang kemanah antuk titiang. Pang ten Cokor Déwa iwang nampénin nepasin minakadi wicara kadi puniki, Ratu Déwa Agung. Mangura? Disubané tlektek tletekang gelah Paman. Dong dadi sanget pesan Paman mabéla pati kalaning Bapa Duka. Wasit! Kaya kéto atur Pamané. Bareng Paman karena belog, ha? Seken atur Paman Agung, seken atur parek-parekan lah. Nu Paman mabéla. Inggih, Ratu Déwa Agung. Napi malih sebinané lungsuran? Napi mawinan titiang purun matur kadi sapunika? Duaning titiang uning ring kawéntenan manahipun Ni Dukuh Tanggun Titi, dan sampunipun jaga purun ngaturang boga minakadi lungsuran ring Ida Hyang Anan. Ampun iya kadi lungsuran aturangipun. Kadi rasa ring pawayangan Cokor Déwa maka kalih ipun rasa ten sida purun jaga langgiana ring Cokor Déwa. Wah! Wéh! Tiang Ratu Bapa. Sing daya gelah, tak kencane. Dan bina cara tuma tingkah cine. Rasa anget nyén gelah, kal nyaput saput gelah. Dong tekaning teka. Uling di tengah cai kal nyedot getih gelah nang jani. Patuh itung cai ngajak Dukuh Tanggun Titi. Sudah. Dina né jani magedi saksi beli gede. Wakis mumet ngelah pangabih cai. Ora. Dinga cai. Pemuda sida anaké agung. Ratu Déwa Agung. Ratu kaselengegan titiang. Duaning manah titiang gumanti ngulati. Mangda jejer Cokor Déwa kantun ngawong jagat duéné. Inggih. Yén sampun niki lédang Cokor Déwa ring titiang sampun wantah nganggéang titiang parekan. Napi malih yasa kékéang titiang iriki ring puri. Magedi Cokor Déwa titiang, magedi. Pak! Inggih. Boleh. Jemak sampaté. Nggih. Sampaté nyelah. Wéh. Dingeh cai. Hah? Tiang sing bongol. Sing karuan makisit, cara kena paku 10 senti batis ciné. Tiang sing makisit majalan sing ada lé. Kenapa tuh pergi, Ci? Nah, beli. Bekat. Sampaté. Nggih. Walau ada pemesan dia kinu koda beli. Apa kena cai né? Titiang makaad uli puri jani. Suud nyak pada ring Ida Déwa Agung. Melangsan beli ngamel ngenterang jagaté dini. Pang sing pajalan beli pelih, kadén beli beneh. Kéwala pét pradé ada jenala apa-apa dini di puri. Rasang ditu nah. Ih. Ya, kan? Liu. Dia nak munyi jak magedi. Ah, titiang pamit. Suba mirip aku ngrasa bener ngejak ini. Yén kéné tingkah ya Dukuh Tanggun Titi. Satmaka ya mamada-mada kapin puri di Surya Kencana. Pamekas. Majalan Paman. Inggih. Matiang ya Dukuh Tanggun Titi. I Dukuh Tanggun Titi. Bener. Wah, kok yén kadi punika wangiang titiang makusara. Hé, ya, Nu. Tut pajalanan aku. Kalau tak mau jalan. Majalan. Tangi, tangi. Puri. Terus. Terus, terus. Otawa, karma pala cicing. Tondén ada papakan wasih. Jani cai kena tekén karma palané. Yén sing camput, I Dukuh Tanggun Titi. Bangga jani. lakuna nik-nike. Kija ya lakuna I Cening ngajak kadadua. Kanti kali jani sing dadi. I déwék jua marasa. Bangka pulun cainé. Ya. Gusti Patih. Manahang titiang sira, Palungguh Gusti. Mangkin-mangkin dumun. Rauh Palungguh Gusti kadi nadaksara. Saha mapidana ring sikian titiang. Napi iwang titiang? Nggih. Makesiab cai, waké teka mleboning mai ka padukuhan Tanggun Titi. Hah? Mirib yén ibi puan sing ada sato bani macelep mai. Bon karirian cainé, tebel isin umah cainé. Kéwala jani Agung teka mai makesiab, kénkén. Beluh matah-matah pesu, makeliab jeneng cainé semé. Tawang cai, kawinan waké teka mai. Mula tuah ngaba né madan upon-upon tekén cai. Réh saluiring karma wenang mapala. Hah? Bena matakon kén cai jani, ada cai kagugu dini di Tanggun Titi ulian nyén? Kadén waké I Agung ané ngemang cai tegak dadi sedahan. Dados kadi sapunika. Pawecana druéné. Maosang sikian titiang sakti, maosang iriki tenget tan wénten saduru purun. Gusti, yén sing nawang dukuh Tanggun Titi. Yén gumanti titiang iwang. Napi malih titiang sampun tuuh. Titiang nénten ajerih ring padem. Kéwala sané lungsuran titiang. Apa? Iwang titiang. Pelih takonang cai. Inggih, patut. Agung dosa kurang pati cai. Hé, abesik bani ci pramada tekén linggih Ida Anaké Agung. Dija perah cai ngaturang rayunan, suud genteg linggih, lungsuran surudan pianak cainé, ané baang cai Ida Anaké Agung. Ya. Titiang kasengguh ngaturang carikan. Lungsuran. Ngaturang lungsuran. Petang cai baan cainé. Sira di gumi ten ngajengang carikan. Napi mawasta carikan, napi mawasta lungsuran. Sahananing sané pragat. Napi ja pragat nika mawasta carikan. Uling baas dados nasi, nasi carikan payuk, carikan kukusan. Yén jagi anggé banten, mawinan punika kaprayascita. Sané mawasta lungsuran. Punika sané pasil mawasta lungsuran. Puniki titiang aturang Ida sané sukla. Talenan makering, sami punika sampun momah. Ring dija genah. Iya. Liu cai mundur tekén waké. Sing ada lén waké teka mai mula tuah. Ngamargiang nyalanang titah Ida Anaké Agung. Pang cai Mangga. Inggih. Yén gumanti punika ngawinang Ida Sang Prabu saling arta. Sampun pragat yasan titiang ring Mercapada. Ledang Ida nyabut jiwa permanan titiang. Madak. Sangkaning titiang padem. Kerta rahayu jagat ring Surya Kencana. Hé, kadén cai ulian cai ngetélang Hyang Mata. Mirib I Agung ngrasa angen tekén ukudan cainé. Kéwala kéné, da nyén cai salah tapi. I Agung cai nyerek getih cai mesbes bangkén cainé. Res solah cainé sing ada pangrasa tekén I Agung, uling kéto las wakéné pagel. Cicing. Mai bakal, Cing. Mai. Yén sing macerek getih cai mati. Yén sing dibangkong cai mati. Cicing. Bakal, Cing. Aduh, aduh. Mirib kudang tiban I Agung, sing taén nyerek ané madan getih jelema. Éh, kukuh tangguh titi, tebak ukul cainé, nyén ané mirib pramabéla. Da lebihan ke 5 juta, rebut I Agung dini, yén sing wuk umah cainé. Bangun titi. Jaga apa jemak gaéné nak peragan mamocor? Yén mula tulis kidatné padagang. Mané kidat itu. Bumbung makesabatan konyang bebet gaya apa bé jemak? Nasib mula sial. Apa ngalih gaé pang sukses. Bo kekodok éwah masih tepuk. Liu nak merituang. Oh. Kalau saya ada maya. Tungkul mabuk, sing ja tuaké keras. Men? Minum keras, pemabuk, maya sing. Tagih pis galak, ya. Galak. Oké, wah, épal. Kaméra cang adep, cang payu meli nasi. Adep. Adep kaméra cié. Tiang men. Gini, gini. Ocol ngalih gaé. Mai boleh. Mesin nyana aja pakai ke kota, cak boleh. Teka nyulut ngapain pangengel teka di pondok mai. Sarwané nyala ati. Lek aja, mau aja ngadep nih. Lén ngalih imam jalan nih. Duh. Waduh. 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 Ya Allah, Daulan I Déwa. Sing ada nak olah, sing ada nak liwat. Éh, nyén ngening to? Apa nak magening, nak keling to, magening. Jero. Jero ajak lu. Nyén, nyén. Nah, yén uli direng di Udi di reng raos né kena. Kena ben to bapa dagang sampin to. Oh. Ané mokoh-mokoh. Oh. Nasné lengar, bokné gombrang. Ah, ija, ija man. Nas lengar mabok gombrang. Jero. Oh. Tiang sing ja lén. Tiang lah watang to jero. Ané. Iya dong. Tiang idukuh tangun titi. Oh. Tiang watangan idukuh tangun titi. Panggil. Paling bagus. Paling bagus to nyén adan jeroné. Oh, paling bagus, paling bagus. Siapa? Hah? Siapa? Sing, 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 tuané landung, ané tegeh. Tiang Madé Karuna dan tiangé apa? Madé Karuna. Apa? To, to, néné buntar to. Cang. Yén ada. Oh, Mang Apal, Bo. Mang Apal. Oh, Komang. To, to, besik ané badang misi selam to, nyén. Tiang gulit, Bo. Dija mamunyi né? Mamunyi né. Adi bangké bisa mamunyi, héran, Ban. Masih bangké ngabetip. Cening ngajak dulu. Bangké ngabetip. Bapa ngidih tulung, bapa ngidih tulung. Pang sing ja kanti kebes-bes ban cicing bangké bapa. Tanem, tanem taulan bapa cening. Ora nanem. Mati orang paling bagus. Ya, orang bagus, Pan, ya, nanem. Jadi bangké merentah né. Dah pemilu. Ya, kéné, kéné, Sang. Kéné, Pan, papineh, Bi. Kéngkén to. Olasin, olasin, apa ini? Iraga dadi manusa, napa maraga lakar sing nu? Sing ngidang bapa jenak cening duaning kungkuman bapané suba rusak. Tanem ngalah cening, tanem. Deh, lalu, Po, kal mapitungan malu. Jadi, iki hidup mati. Tiang pasti lakar mati. Lakar mati, lakar mati. Lah jadi tulungin ia. Tulungin ia. Beli barang nulungin. Tanem bangkén ia. Mai. Ada singa di. Wah, nanti ya. Mai tulungin. Sing, sing ada. Nah, nah, mau singa nulungin kéné nah. Jani beli sing bisa pada tulung kén anak, kén nyama braya. Manian beli mati, sing masih kar ada nulungin. Sing ngidang nanem iki. Ngidang nanem bangkén padidi. Oh, nah, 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 nah. Mai, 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 mai. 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 Mai, mai. Aduh. Dalam ya, lo. Aduh, mati, mati. Aduh, mati, kok ini. Ini, Ratu. Pas keliwat sajan beli gulik né. Lén bangké pengumis sing ngentok aja nanem. Dongeng kok ada. Oh. Aduh, Mi. Apa di basangnya di situ? Periksa. Mi, Mi, kantong. Mi, misi pipis deh, misi pipis. Kéngkénang tanem nih, deh. Pipis deh. Oh. Pes tuh, pes. Oh. Pes, pes. Mana nih? Isi dah, isi dah. Kedap, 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 kedap. Kosong, kosong, kosong. Nade, nade, ada, ada, wih, wih, tuh. Kamelé, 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 wes. Oh, iya, kamelé. Limané pegak, limané melarang. Kenapa ke tengah? Mau bareng, mau bareng. Wih, Pak. Wih, ini, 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 Pak. Ayo, Pak. Aduh. Nénéh. Aduh. Nih, nih, orang. Ini boleh kalau ini pas ini bertanam. Dini, Bu, dini urugin, dini, dini urugin. Urugin, urugin. Oh. Ning. Cening. Tiang, Bu. Kau bertahan. Aduh, kan pakai, no. Aliang, oh, mati, aliang. Mati, kan, yo. Aliang pinget, Cening. Hei, aliang pinget. Nih. Aduh. Nih, bakal pang ada, pang ada sekanan apa? Lawang tongos apa ini? Memang boleh. Sing, sing pinget, Cening. Jani mati urusan to. Ora ada isiné pinget, apa isiné, Pak? Pingetin? Kéné nak mati, pang ala nak ngingetin. Oh. Harus di gumuk itu isiné tulisan. Tulisan. Hari mati nyén. Tulisané kayak gitu, pang bener, Bang. Dukuh Tanggun Titi, kudu gaé tulisané, Dukuh Tanggun Titi meninggal dengan selamat. Ah. Dija duh. Dija duh, nak meninggal dengan selamat. Anu, sing ini kar apa aja bakat pamor ada. Ada, ada ngalih nang apa? Yan sing urusan tanam. Nah, lalu, para man pamor nih. Wah, kan. Boleh, silakan, Dek. Né kawang né kada mapingat ya. Padijané jang né. Oh, ditu jang. Ini. Oh. Mana, Dé? Yén ada nak liwat. Dan nanti tiang ada di job. Yén ada nak liwat, nak liwat. Kena pada ngingetin. Coba. Bahkan yén ada nak liwat sing kena pada ngingetin. Nak beliwat, kéngkén ngingetin. Sing yén ada nak liwat, idang pada maca to. Oh, gitu. Oh. Mangkin, ada angon mangkuk ibu. Eh, nek ada man. Lagi buat dia. Suksma, Bapa. Bapa, apa, Ben? Apa, Ben? Cening suba cerewet di bangké ini. Kaulan Bapa cening. Né jani tegarang tolih. Kelod kangin cening, kelod kangin tolih. Ada ditu tiing. Jemak tuna. Bebel. Bangga ngidih tiing. Jemak. Aduh. Angon kenapa? Angon kenapa? Oh, tiing bangga ngidih tiing kuning kéné. Ah, kéné. Angon semat. Adi semat. Ini kan usaha raga to. Yé, yén cak madagang semat begarang cewek-cewek. Adi, ditu meli semat, beli komang apel, sematé luung gilik-gilik lantang, gedé. Wah, ci demen ja ci ngadep semat gilik lantang. Semat gedé-gedé, wéh, semat kok expired. Nih. Angon kan, aduh, gegingan jenengé kadén mau dagang tuak. Oh, tawang. Ngingin sebit angon sanan, nih. Oh, bangga jadi angon sanan. Do, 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 jeneng paricédo lautang, lautang jemak. Dijane kali ini. Lautang. Ali-ali, ali-ali. Ané ngeraos nasi sekan mesti. Oh, iya, kan ini. Kadén mampis. Kadén mampis. Iya, Pak. Ba mikiré mati, mana tek dia nih, ba betetak banget. Oh. Ada nak pipis, bang balik kantongnya betak sing misi. Lah, nak engal-engal sing boleh. Sing misi apa? Kalih apa jeneng? Kalih apa? Angon sanan nih, Bang. Ini pedagang tuak ya. Aduh, ini pedagang tuak. Eh, nyén nawang. Hah? Nak mati ngorin mang hadiah kéné sing tawang nyanan rejeki teka. Oh. Jadi bener pedagang tuak. Pedagang tuak, main. Main sanan. Sanan. Main sanan. Ukir. Tapi ukir. Prada, pang luung. Oh, pang luung ya. Nyén nawang. Mulian nulungin di bapa. Oh. Bangun ide lakar sanan. Angon pedagang sakit yang lain. Saja to, Dé. Yén kita cocok nih. Aduh. Jani mirip ada perubahan si sakit yang sing kena masih ban masih. Lumayan aja. Main, yang sakit masih jadi. Main, ayo, macam. Harap lu, Dé. Boleh lah, boleh lah. Sukses, Bapak. Balas sanan, teh, Bapak.